পহিলা আমি লোকে এইটো মাটিটো সিহঁতৰ মিয়াবিলাক 20 চাল, 25 চাল হৈ গ'ল। আমি লোকে পহিলা কিবা প্ৰব্লেম হোৱা নিমিত্তে আমি লোকে হাফলং গুচি গৈছে। হাফলং গুচি যোৱাৰ পিছতে সিহঁতকে থাকিবলৈ দিছে। তেতিয়া সিহঁতে 20 বছৰ, 22 বছৰ হৈ গ'ল ইয়াতে থকাটো। তেতিয়া এইটো মাটিটো আমি লোকে ৰিটাৰ্ণ ল'ব গ'লেও সিহঁতে নিদিয়ে। গতিকে আমিতো আমাৰ এইটো, আমাৰ সংগঠনৰ লগতে আমি এতিয়া সিহঁতৰ লগতে কৈছে কি আমি কি অলপ মদত কৰি দে। কেলে মানে এইটো মাটিটো আমাৰে হয়, আমাৰ পাট্টা আছে, ম্যাদী পাট্টা আছে, ম্যাদী পাট্টা থাকিলেও সিহঁতে যাই যাবি গ'লেও সিহঁতে নাযায়। গতিকে আমি সংগঠনকে মদত মাগিছে কি এইটো মাটিটো যেনেকা হ'লেও আমিকে ৱাপাছ কৰাই দিবি, তেনেকাহে আমি এইটো সংগঠনৰ লগতে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে। মাটিটো ম্যাদী পট্টা নেকি? ম্যাদী পট্টা হয়। এইটো কাৰ নামত আছে পট্টাটো? এইটো পট্টাটো আমাৰ ল'ৰাৰ নামতে আছে। কেইবিঘা আছে ক'ব নেকি? 1 বিঘা 1 কাঠা আছে। আপোনাৰ ল'ৰাৰ নামটো কি? ৱাইচুদা হোজাই। আপোনাৰ ল'ৰাৰ নামত? আমাৰ ল'ৰাৰ নামটো। পট্টাটো আছে নেকি? পট্টা আছে, আছে। ম্যাদী পট্টা। হয়, এতিয়া কি ক'ব আপুনি এতিয়া? ছাৰ, আপোনালোকে মৰম কৰি পেলাই এইটো মাটিটো আমাৰ পাট্টা হয়, আমাৰ ম্যাদী পাট্টা হয়, 1 বিঘা 1 কাঠা হয়। তো আপোনালোকে এইটোতো আমি লোকে যদি এইটো মাটিটো পাই যাব লাগে আৰু ৰিটাৰ্ণ পাব লাগে। কেলে মানে আমি লগতে ম্যাদী পাট্টাও আছে। এইটো মিয়াবিলাকতো সিহঁতে থকা পিছতে সিহঁতে ঘৰটো বাৰ বাৰ বনাই দিছে। সিহঁতে আমি লোকে আহি পেলাই গ'লে বি নিদিব, নিদিবতো কোৱা নাই, হ'ব, হ'ব, হ'ব কৈ পেলাই এতিয়া আজিলৈকে 20-25 বছৰ হৈ গ'ল, হ'লেও সিহঁতে গুচি গ'লে যোৱা নাই। গতিকে আপোনাৰ সংগঠনটো মৰম কৰি পেলাই আমি লোকে অলপ সহায় দিয়ক। Example si en-ikbom. Mo setame non ne a Tripura example kalidetlo, non ke Tripura si mandetlo Karbi Anglong ke. Kalangdam pulo putangte Karbi Anglong isi tribal area lo, inglong aso apharman si ladak ke bang Government of India pen ta nangpanong-ikvetlo. Bonsetame non abangke isi akesung do-ikkok ladak, ahemphu ke dak Dimasa atum iklo, Waisadao Hojai. Alanglitum ihut isi 2004, 2005 aningkan abang ladak kopine akesung dokok ajoine alanglitum Haflong chenam-ikjuilo. Laba halabangso apor ahut alanglitum ladak Miya atum masi malomso aphan nanghonpi-iktha pusi alanglitum pu-iklo. Bonsetame non nanglitum theklongpo, nanghonpi-iktha pu ajoine non abang alanglitum permanent structure lapusonsi kimi-ikdetlo. Aba alanglitum batai batai lo kephlungji aphan alanglitum chingki chethanlo, nanglitum ingsamjin pen dampo. Bonsetame alanglitum abangke apatta ta avelo, thang ta avelo, thang lapu avepin pensi alanglitum ke aron re pensi ladak ke ingnithip lapuson si mandetlo. Si langdamlo putangte pini ke inglong aso atum ke dak Karbi Anglong ke aphi-ong adim avepon asonsi nanglo. Pini abangke ahemphu abangke ahem ave alongle phelang avedet asonsi mandetlo. Pudamlo pulo putangte juno dak refugee asonsi nangmandetlo. Lasi labangso aputhak abangke Karbi Anglong arat setame mek phrang nangpo. Non konane list kipi tangho, konane kejortap lapuson ne klem nangnelo. Athe Karbi puno, inglong aso puno, ilitum adim ke Karbi Anglong anvetlo. Ilitum ke konane Sibsagar district dolang, konane Golaghat district dolang, lapuson ke ilitum avelo. Kithiji rengji setame ilitum ladak anvetlo apot. Lasi ilongle phelang ke abangke kaike ta ilitum kachinghon abangke do nangpo. Jongsi longle phelang le kavelo putangte mo ilitum ke isi khei kangthim lapuson chipuno dangji, isi kibirtang akhei mo ke phurkimo alongsi Karbi akhei ke amen do choji. Lasi prapjin pen nelitum ladak a-Miya atum aphan choningrilo, ke prapjin pen ladak pen chi-ono. Nelitum badu akhei pen kelangsedet lapuson ave, setame komat ma hemphu ek si ladak abangke longle chelong-ik nangpo lapen jongsi damde pulo putangte hithirui damde putangte nelitum kedamtang ason koson ma ingsamjin pen chingki chingvai pen eviction keklem labangson athak si ladak setame nelitum dengpon nangkokpo. Lapen Karbi Anglong arat setame ladak along ke bidi sore pen chenglok, hirjume pen chenglok, jakong horang pen chenglok, cheram chetudunpo pusi ningthe parpiklo, kardom. তেওঁৰ আগৰ ইয়াত থাকিছিলে, কিন্তু কিছুমান অসুবিধাৰ কাৰণে তেওঁ ইয়াৰ পৰা গুচি গ'ল। কিন্তু ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, ইয়াত মিয়াক এটা, তেওঁলোকে মানে অবৈধভাৱে ইয়াত বসবাস কৰি আছে। তেওঁলোকে যোৱাকালিও আমি ইয়াত আহিছোঁ, আলোচনা কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ মাজত। আলোচনা কৰি পেলাই তেওঁলোকে আমাক আশ্বাস দিছে, প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, তেওঁলোকে ইয়াত এৰি যাব বুলি কৈছিলে। কিন্তু আমি আজি দেখিবলৈ পাইছোঁ, তেওঁলোকে ইয়াত আলোচনা কৰিবলৈ অহা নাই, তেওঁলোকে পলাই গ'ল ইয়াৰ পৰা। ইয়াৰ পৰা আমি বুজিছোঁ যে তেওঁলোকে ইয়াত মানে অবৈধভাৱে ইয়াত বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকে যাবলৈ বিচৰা নাই। তেওঁলোকে আমাৰ ফালৰ পৰা এটাই আহ্বান যে তেওঁলোকে মানে সোনকালে এই মাটিখিনি এৰিব লাগে। আমি কোনোবা মিয়া সম্প্ৰদায়ৰ লগত কিবা তেনেকুৱা ভেদভাৱ নাই, কিন্তু ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি তথা ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউলৰ মাটি, তেনেহ'লে ইয়াৰ মালিকটো হ'ল জনজাতি। সেইকাৰণে ইয়াত অবৈধভাৱে যোন যোন ইয়াত বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকক মানে অতি শীঘ্ৰে কাউন্সিলে হওক, প্ৰশাসন ফালৰ পৰাই হওক আৰু আৰক্ষী ফালৰ পৰাই হওক, তেওঁলোকক মানে উচিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগিব। যদি যিসকলে দখল কৰি ৰাখিছে, তেওঁলোকে যদি নাযায়, পৰৱৰ্তী সময়ত আপোনালোকৰ কি পদক্ষেপ? যদি তেওঁলোকে নাযায়, আমি নিজাববীয়াকৈ ইয়াত কিবা এটা ব্যৱস্থা ল'বলৈ আমি বাধ্য হ'ম। হয়, আৰু ইয়াত স্থানীয় দল সংগঠনৰ নেতা এগৰাকী আছে। আপুনি কি ক'ব? Pilo puji nangji laso kethak? Neli kepudam Satong ke kimlo ne, missionary school along ke kimlo ne, muthe nelitum kepudamji pu abangke, ladak abangke alanglitum ke aron ri pensi kedo lo po, lasi aron ri lo putangte lake Miya pu alam abang avelo, Bongali pu alam avelo, Bihari pu alam avelo, Marwari pu alam avelo, aron ri lo putangte nelitum ke klungvek po lake. Along so alongle mate Dimasa alongle. Alanglitum nelitum aphan birta nangpale pen, dak nelitum Matipung mate dak gas gudam along nelitum adim aklong pen nangpale pen, je dak kedo abang Mumchai atum, Mumchai pen nelitum chingki chethanlo je alangtum nangpulo nelitum dampo. Lapen apor abang nangpinangji pulo nelitum alanglitum aphan hopta isi an apor pilo. Lasi la hopta isi pen jongsi damde pulote nelitum belek step tame deng nangpo. Lasi la neli la media hoi ta kapachiniji abang lalo, Karbi arat atum la list kipi abang ington nangji, lapen la je bangso aphan non ako dotha pu abang laso bikhoi abang ington nangji. Lasi kadokave non itum Karbi atum emek ephrang apor lo, je la elongle kosonsi bangso along pen so kapachelongji aphan nelitum kaike tame la longri cherai kom amei pen nelitum cherok toksi do.